A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1100. Dè a' Ghàidhlig a th' air laboratory? Tha obair-lann agus cuideachd deuchainn-lann. Tha obair a' ciallachadh work, agus 's e sin bunait an fhacail laboratory, place of labour or work. Tha deuchainn a' ciallachadh test, examination, trial, experiment. Deuchainn-lann, a place for testing or experimentation. Ach dè dìreach a tha lann a' ciallachadh? O shean, bha e a' ciallachadh enclosure, no enclosed land. Tha am facal boireanta. Mar sin, bhiodh daoine ag ràdh gu traidiseanta anns an loinn, no anns an loinn, an àite anns an lann. Tha sin a' fàgail ainmean-àite air a' Ghàidhealtachd le loinn. Faisg air Inbhir Nis, mar eisimpleir, tha an Loinn Mhòr agus an Loinn Bheag. Ann am Beurla, canaidh daoine Lyne More agus Lyne Beg riutha. Ann am Moireibh, faisg air Tom an t-Sabhail, tha Loinn a' Choirc, sin loinn a' choirce, the enclosed field of the oats. Anns an là an-diugh, tha lann, mar as trice ann an còmhradh no litreachas, ceangailte ri eileamaid eile. Tha e a' ciallachadh àite far a bheil rudeigin a' tachairt. Bidh sibh eòlach air leabharlann, library. Tha leabhraichean air an cumail ann. Mar as trice, nuair a tha sinn ga sgrìobhadh, bidh sinn a' cur tàthan, no hyphen, ron eileamaid lann, ach tha leabharlann air a sgrìobhadh mar aon fhacal gun tàthan. Tha tasglann, archive, coltach ri sin. Tha arm-lann a' ciallachadh arsenal. Tha amharc-lann a' ciallachadh observatory. Agus ma dh'fhaodte gum bi sibh eòlach air biadhlann, canteen, dining hall. Tha grunn eisimpleirean co-cheangailte ri beathaichean ann an seann fhaclair Dwelly. Mar eisimpleir, cearc-lann, poultry yard, agus bò-lann, cow house, byre. Tha beach-lann a' seasamh airson beehive, agus tha fiadh-lann a' ciallachadh deer park. Saoil an tuig sibh an fheadhainn a leanas: suain-lann, long-lann agus broc-lann. Tha suain-lann a' ciallachadh dormitory, far am bi daoine a' dol nan suain. Tha long a' ciallachadh ship, 's e long-lann a dockyard. Broc-lann, a badger's den or sett. Co-dhiù, mach à seo leam. Tha mi a' dol a ghabhail strùpag anns a' ghrianlann.